Shaloma dihita saluhutna da manggainang remaja nang naposo bulung suang-suangnya nakon nami sekolah minggu maulia tema dituhatta ala totong dope hita diluas taripar sahatu ari sadarion senggiat ma saluhutna ulota digo hilas tiroha nasian tuhatta adorang so todutia kolota namaragam cumulo mahita tumangihon hata niribata asa tung tarpatu pahita lomo ni rohana atong martangi yang mahita mauliate Tuhan di pasahat rohanami tu adopanmu disudi tinggal ni basam nasoha-suhatan di bagasan ngulunami nunga duduto di hami hosa nguluan jala hupar saulio kami ari natiur ima ari sadarion talumubi nalahobor hatami manguduti aka ulon nami namaragam saya totong mahami mangalaka dohot patupahon akaulon nami rap dohoto jala tarlumubi hatamima napataw kami marhapatasok kami marroha jala buy totong tarpatupahami lomo diruham atong nungara dihami tumangihon hatam rajay maroha dot pikiran nami lehon madihami pangajarion nasya todim todi parbadia sahat dihoma daging doto dinami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Hatani debata terupuk sadarion denet dosian Kolose bidutolu ayat saplonom songonon ma tidok. Gugun ma hatani Kristus maringanan di tonga-tonga muna mardonga sadok hapistaran mahamu masih ajaran jala masih paingotan marhite hite aka ede pesalmen ede puji-pujian dohot ede partodion ede hokamu ma debata di bagasan rohamuna marroha ha mauliateon ido sahatna hurian itu hatani Kristus nanidokni turpukon imahata ni debata nabadia di halo mohon tuhat taido ngolu ni akan aporsea dada holan sekedar manangi-nangi majaha manang holan sekedar maboto sabing taringo tu isi ni barita naulii alai marhite turpukon didok asa gugun ma hata ni debata mardonga sadok habisugon di rohata ganuk jalaboi mempengaruhi parnguluon dokpak humaliang laho menghadirkan dame nasumurung suku-sukun buhado cara menyimpan hatani Kristus mardongan hamoraonna di bagasan rohata Apostol Paulus mando asa marhite habisuhon di debata imajupang tadi bagasan pangajarion poda dohot ede puji-pujian jala natuluon boido menghubungkan nguluta tuulaon pemujion dihuarni debata di baheni diaraho do nguluta asa memuji gewarni Tuhan debata rap sadalanan di bagasan rohana madok moliate ditikibo kita rap marpungu dohot keluarga akadongan saulaon manang ale-ale pe laho patuduhon parsauran nadenggan parsauran manang kebersamaan ima sada identitas niha Kristenota songon sada tada hataridaan ni parpunguan di bagasan Kristus dengan jala ulido mulubo hita mangulahon hasadauni di bagasan ragamnya kasipatu paota pasauton lomo ni rohani debata alamar hite kebersamaan ni gudang akan nauli nabo hita saling mersagi ragam pengalaman nang parsoryan ni ngolupe nata adopi asabo hita saling menguatkan marhite na marsitangyangan huhut pasahaton ede puji-pujian tu debata asabo jupak kitai na ikon parsidohot dohita mamikirhon ulaw na balga naong pinatupa ni tuhatta dihita dada perlu aguan manang marsak kita tapangidohon matu ibana di bagasan tangyang ta sudina sa parsorin ni ngulu tapasahat tu ibana pabua dakya ulu Tuhan debata maninggal ho kita tanpa maralus sian masalah nata adopi amen martang yang mahita
Moliate Tuhan di hatam na kutangihok kami, say ajari matutuhami, laho mamiop hatam di bagasan, ngulo nami kanup marsada-sada, marhiti hatam na yung matiuro kadot pikiran nami, jala pulin suday gulmit ni ngulo nami, dia kapangulaw nami na maragam, hobar tulomo ni roham, say juluani mapasupasum, manupaki suday akaulon nami dari sadaryon, asatong manggutil hami Tuhan, di bagasan dami dohot sonang ni roka na siya koy, tuhoma hupasat tami daging doto dinami, sudi aka na naing patupaw nami dari sadaryon, sahat dihoma na nga kadungan na huhahulong yami, sudi aka keluarga si solhot, nang sudi ruas ni kuryam, siya namet-met sa ato na magoda ngali Tuhan, parorot mahami totong di bagasan, asi dohot holong ni roham, marhiti Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Rap madok mahita di tangiang hatopatay, ali ama nami na di bonagijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharejonmo, say saut malomo ni roham di banu tongoon songon na di banu agijang, lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami, unak kami to gihon tu pangucunan, palua mahami siyan pangago, ay hodo na punah rejaon, dohot tagugoon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen asin roha ni Tuhan Yesus Kristus, dohot tolong ni roha ni Debata Ama, dohot parsoran ito di parbadia ma, na totong madungani iton sa luhut na. Amen.